业界的各位同仁，大家好，欢迎参加本次的研讨会。我是 Synopsys 的 Kevin， MIPI 产品线的产品经理。那么今天我们探讨的话题是，如何使用 MIPI IP 来实现长距离的 CSI 传输。那么，首先的话呢，我们会去勾述一下整个业界的一些趋势和一些新的应用场景。那么我们注意到，在汽车市场的话呢，分布式的 ECU 被越来越多的预控制器所取代。然后在应用场景的话 ，ADI、ADAS 和 IVI 已经是被广泛的应用于车现在的电动汽车和传统汽车之中。然后更多的包括Connected Car， 包括 V2X， 也在不断的被集成到更先进的一些汽车之中。同时的话呢，Sensor， 包括 Image Sensor、Lidar 还有 Radar 的一些数量和各种不同的种类正在不断的增加。然后对应的系统级和 SOC 级别的这样一个功能安全和可靠性也在被越来越多的所重视，同时它的一个水平在它的规格也在不断的上升。那么对应的话，车规的 SOC 的话，它的性能的要求使得它需要更先进的一个分配的制造工艺。那么我们去看一下整个的 SOC 的这些应用场景里面的一些更多的要求。那么这些应用场景的话呢，它对整个的功能安全是非常 critical 的。那么它的这些应用场景包括 ADAS， 包括 IVI。 那么我们知道这些 ADAS 和 IVI 里面会涉及到一些各种各样的 sensor。 那么同时的话，除此之外的话，在后视环视还有这个辅助驾驶也会用到各种各样的 sensor。 那么其中一个做这样的挑战是说，这样一些 sensor 如何来实现一个长距离的传输。那么这是这些应用场景里面一个非常重要的挑战。对于车规级来说的话，它和移动市场是不一样的。那么它的温度、寿命以及它的 failure rate 都有巨大的一个提升。那么这就意味着整个设计的功能安全、可靠性还有 quality 也需要对应的一个提升。那么如果我们去看一下整个产品的开发流程的话，我们会发现消费级和车规级的产品的开发流程也有所不同。那么紫色的部分是我们传统的一个消费级的 ASIC 的开发流程，从架构再到规格再到设计再到最后的集成验证，整个一套流程下来大家非常熟悉。那么如果是用在汽车市场的话呢，会增加中间的这个蓝色部分的一些环节。那么这是一个典型的 V 型架构，首先会需要做在2022的一个 safety plan， 然后依次是一些hardware 的一些安全性的一些要求，包括一些目标，包括你设定一些目标，包括一些 fit rate 的一些分析，包括一些功能安全的一些feature 的定义，然后你的 safety manual， 你的 FM EDA 报告。那么这样一些东西会使得你在整个的产品的开发流程过程中会的工作量会急剧的上升。那么对于一个需要增加这些功能的一个 MIPI 来系统来说的话，具体需要做哪些事情呢？那么我们知道整个的 MIPI 的 CSI 的这个规范是它缺乏原生的一个功能安全的这个能力，因为它是过去是面向整个消费电子所打造的这样一个标准。那么如果要它用来做车规的话，我们需要做额外的一些设计，这些设计包括user interface 还有内部的一些 interface 的一些保护。那么这些保护包括既有校验，包括一些可靠性的一些增强，那么包括这个集成器的一些空间的保护，包括这个 ECC 这样一套的一些东西。那么这样一些我们称之为安全机制。那最后通过这些安全机制来实现randomly hardware fault 的这种目标。那么这个呢，其实是从细节的设计的细节的层面去看，到底它有哪些不同。那么除此之外的话呢，在一颗车规级 SOC 的设计过程中，通常会引入 Safety Manager。那么整个 diagram 可以看到这个紫色的部分是传统的 IP block。那么这个
潜绿色的部分呢是 safety manager， 他们同时去 safety manager 的目的是为了去 monitor 和管理这样一些可能性的系统时效，包括一些 mission 的 mode 的一些测试。那么可以看到在 MIPI 的部分的话，实际上它从 wrapper 到整个总线，那么它都要符合这一套safety manager 的一些规范的要求。那么除了在功能安全设计之外的话，还有可靠性设计。可靠性设计是整个系统设计里面非常重要的部分，那么它主要处理的是一个环境温度噪音震动场寿命，包括一些failure rate 的这样一些指标。那么从设计的环节来讲的话，它是从包括从 PDK 包括 DRC 包括一些 mission profile 开始，甚至你的 test chip 都会去做车规级的一个可靠性的认证和测试。然后它的温度范围，包括它的 certification 里面的一些条款，包括它的qualification 里面的一些内容，都和消费级电子会消费的产品会有所很大不同。那么这就意味着说，你要实现一个真正的实现一个车规级的一个 SOC 的话，那你其实需要一整套的这样一个车规级的 IP 才能实现这样一个产品。那么当然了，这些 IP 的话不光是从time to market 方面，那么另外是从 IP 本身的这样一个可靠性功能安全和质量，对供应商也提出了一个非常大的一个要求。那么下面呢，我们会举一个例子举例说明我们的一个合作伙伴 Valens 他是如何使用 Synopsys 的一个 MIPI IP 来实现快速的实现一个前沿的一个车规级的产品设计。那么 Valens 呢开发了一款他是业界第一个去开发 A-PHY 相关的一个产品的一个合作伙伴。那么对他来讲他要快速的建立整个的这一套车规级的 IP， 自行建立的话是比较困难的。那么他对他来讲的话，他需要找到这样一个合作伙伴去给他提供这些高可靠的一些 IP。 那么很荣幸的话， Valens 选择了 Synopsys 作为他的车规 IP 的一个合作伙伴。那么我们给他提供了整个 MIPI 全套的一个产品，那么他最终实现了能在今年的 Q4 能够出样片。那么它有三个 part number， 那么这个 part number 可以实现不同的一些规格。那么由于它的这个进展比较可因为它整个的一个IP 的可靠性，它极大缩短它的开发周期，因此它的整个的开发非常顺利。那么它也使它可以focus 在下一代的一个产品开发上面。那么这张图呢是它的一个产品的一些更多的一些细节。那么它是从sensor 再到处理器这边的一个 bridge 芯片，那么它可以解决一个长距离传输的问题。那么它在RX 端使用的是 Synopsys 的 CSI 的 RX controller， 车规级的 RX controller 以及 CD-PHY RX。 那么PHY 是已经达到了 ACQ by Grade 2的一个标准，那么 controller 已经是达到了 function safety 里面的 SLB。 那么在右侧，在发射端它用的是 CSI 的同样是车规的 CSI 的 TX controller， 那么和配对应的一个 CD-PHY TX。 那么这一套方案的话呢是一个非常成熟的方案，那么对于它加速它的一个产品设计起到非常重要的一个作用。那么最后做一个总结，那么车规级的在整个汽车工业市场里面的新的一些架构，包括更先进的一个 FinFET 的工艺，是推动整个业界往前走的一个重要的一个趋势。那么对于这些产品的设计来说的话，由于要满足车规级功能安全这些指标，那么它需要大量的一些 MIPI 的符合功能安全的 MIPI 的一些 IP， 然后使得客户能够节约上市时间。那么这些 IP 对于这些 IP 来讲的话呢，它需要满足 ACQ100包括一些其他的功能安全方面的一些要求，同时呢能够实现客户快速的一个集成。那么在这一块 Synopsys 的在过去若干年的一个投资，它
拥有丰富的一个 automotive grade 的一个 MIPI 开相关的 IP 的 portfolio， 它能够加速这块的设计。那么我们看一下Synopsys 在这一块的一个portfolio。 那么实际上从 controller 来讲的话，从sensor 端再到显示端，我们都有非常完整的方案，从 CSI 再到 DSI。 那么对应的 PHY 的物理层，从 D-PHY RX 到 D-PHY TX， 从 C-PHY RX 到 C-PHY TX， 我们都有全套方案。那么从工艺节点来讲的话，我们PHY 的物理 PHY 的工艺节点覆盖到22、16和7纳米。那么后面是一些我们相关的一些产品的链接，大家可以欢迎大家去上面去看一些浏览一些更多的产品信息。那么下面是 Valens 的对应的一个方案的一些介绍。那么以上就是今天我对整个 topic 的一个介绍，谢谢。Hey, thank you, Kelvin, for your presentation on MIPI and automotive. We do have a few minutes for a few questions. So if there are any questions from the audience, please feel free to ask those questions in the chat area, and we'll do our best to respond. Okay. Our first question for you, Kelvin, is, from your presentation, we can see that the first implementations of A-PHY will likely be an A-PHY bridge. Which do you expect to be more common, an A-PHY bridge to D-PHY or C-PHY? Yeah, as I mentioned in the slides, in the presentation, we have cooperated with Valens on their first A-PHY bridge silicon. So basically, they are using our C-PHY RX and C-PHY TX. This is because C-PHY can enable customers' visibility to connect it to C-PHY or D-PHY based sensors. Because we know that in the market, different sensor vendors are focused on different physical PHY. So for example, in Sony, they are depends on the their highest data rate is supported by C-PHY, but in Samsung, their highest data rate is supported by D-PHY. So from our side, we recommend the customers to use C-PHY for the A-PHY bridge silicons. Okay, thank you. And then for A-PHY in general, what kind of distance do you expect to get out of A-PHY right now in terms of it being a long reach 30s? So as we know that A-PHY, the spec 1.0 was released last September, and it can support a couple of gears from gear 1 to gear 5, depending on the data rate. So existing silicon we see in the market support, like the Valens support 8 BPS. Because we know higher data rate, they need to use PAM4 or PAM8 30s. Actually, the PAM architecture is traditionally used in Ethernet PHYs. And right now, from the market demand point of view, basically most of the OEMs, like the NIO, like the XPON, like other OEMs, automotive OEMs, basically their standard demands is to support at least 10 or 15 meters for the 30s. So, for the A-PHY, I think that's also a very basic requirement. And I think this is also aligned with other protocols like DP and HDMI TX for the host side. Okay, thank you. Another question that came in is, ARM MCUs are very common in auto applications today. Do you see the possibility of the MIPI cameras connecting directly to these types of MCUs? Yeah. I see. Actually, a couple of years ago, we know that MIPI is actually integrated with more complicated SoCs. But recent years, like especially after the pandemic, a lot of IoT devices need to support touchless applications. So recently, we noticed that even ARM7 core architecture based SoCs support MIPI interface. Like we noticed that the Freescale had already announced the MCUs with MIPI interface. So this means MIPI will goes into more and more low cost and also the touchless application based SoCs, like the MCUs. Okay, thank you.